Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkową podróż nad serce Alaski. Zaczniemy od niesamowitego lotu nad potężnymi lodowcami, gdzie z góry zobaczymy surowe, dzikie krajobrazy tego regionu. Jednak to nie wszystko. Na ziemi czekało mnie niezwykłe spotkanie z jednym z najpotężniejszych mieszkańców Alaski, niedźwiedziem. Patrzcie! Patrzcie, jak niedźwiedź sobie przyszedł, ale jaja! Zobaczycie miejsca, do których dostęp jest możliwy tylko drogą powietrzną. Przygotujcie się na bliski kontakt z naturą w jej najczystszej formie. Jak się drapie po dupie. Powiem Wam tak. Wow! Moi kochani, witam Was serdecznie w trzecim odcinku z naszej wyprawy na Alaskę. Myślałem, że na zimną Alaskę, ale jeszcze taka zimna wcale nie jest. Bo jest... Tak? Bo jest trochę na plus, a dzisiaj nawet dużo, 11 na plus. W pierwszym odcinku było tylko zimno. Tutaj już jest całkiem okej. Za mną samolot, którym za chwilę będziemy lecieć nad pięknym lodowcem, startować z wody, lądować na wodzie, no po prostu coś nowego. Jeszcze nigdy tego nie przeżyłem i bardzo się cieszę, że to się stanie. Zaraz Wam wszystko pokażemy, jak to wygląda. Od razu Wam powiem tak, taka wycieczka, takim samolotem, że się przelecieć nad lodowcem, plus tam jakiś lunch, plus coś jeszcze, $539 od osoby. Dużo kosztuje, ale to było coś, co bardzo zawsze chciałem zrobić, także robimy. Tutaj Wam od razu mogę pokazać trasę, jaką zrobimy. Jesteśmy w Juneau, czyli w stolicy Alaski. W miejscu, do którego nie można dojechać samochodem, trzeba albo przypłynąć, albo dolecieć. No i tak, startujemy. Będziemy lecieć tak. Pierwszy lodowiec, drugi lodowiec, trzeci, czwarty i piąty, chyba ten jest piąty. 5 lodowców sobie będziemy widzieć. Będziemy mieli taki lot, takim samolotem. Także jest niesamowicie. Ale tu będą widoki. Pogodę mamy naprawdę znakomitą. Wow. Powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, aż wsiądziemy do samolotu. Dobra, więcej to Wam pokażę na żywo. A co jest piękne? Ty, to po pierwsze. Ale drugie, to że załatwiliśmy sobie to, że prawdopodobnie będzie siedział pilota, ale będzie chciał za pilotem. Będziemy mieli naprawdę piękne miejsca, żeby zrobić jak najlepszy materiał, żeby Wam się super spodobało. I ja już jestem tak podekscytowany, że ja się nie mogę doczekać. Ja tak samo jestem tak podekscytowana, że nawet nie wiem, co mam powiedzieć. No, już nie mogę doczekać, aż tu przyjedziemy. I tutaj to na przykład będziemy mieli 5 różnych tych. Super. Będzie świetna przygoda. Niesamowita. Ale to jest ekscytacja. Będziemy tym ruszać na wodzie i do góry koło statku się będziemy unosić. No właśnie wylądował jeden. Kurczę, szkoda, że nie złapałem lądowania. No i zaczynamy zaraz. Niebieski znasz. Ale czad, jeszcze słoneczko wyszło. No lepiej być nie może. No i jesteśmy. Ale siedzi tutaj. Fotę ci zrobię. A ja Pokaż się tu, pokaż z się pilotem. tu. Pokaż tu. Udało nam się załatwić, że mogę sobie lecieć tutaj z pilotem. Będę miał niesamowity widok, nie mogę się naprawdę tego bardzo doczekać. Leciałem już kiedyś tak na Zanzibarze. Tak, z Zanzibaru leciałem na ląd na safari dokładnie, do Parku Narodowego. No i to była ciekawa przygoda, tylko wtedy nawet pilot dał mi chwilę pokierować. To było naprawdę bardzo ciekawe. Tutaj widzę, że nawet nie ma takiej możliwości. No, ale i tak fajnie. Bardzo się z tego cieszę. Zobaczcie coś niesamowitego zaraz. Zaraz ruszamy. Nie wiem, czy będzie coś słychać w ogóle, jak będziemy lecieć, ale mam nadzieję, że będzie.
Lodowce na Alasce są jednymi z najbardziej imponujących na świecie i pokrywają ogromne obszary tego regionu. Wśród nich wyróżnia się lodowiec Mendenhall, który rozciąga się na około 19 km. Alaskie lodowce odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu tamtejszego krajobrazu, tworząc doliny oraz jeziora polodowcowe. Lodowce te poruszają się powoli, co powoduje ścieranie skał i pozostawianie charakterystycznych śladów erozyjnych. Wiele lodowców kończy się bezpośrednio w morzu, co tworzy spektakularne widoki odrywających się brył lodowych. Na Alasce znajdują się również lodowce pływające, jak te w Zatoce Alaska. Podróże wzdłuż lodowców to niezwykłe doświadczenie dla turystów, którzy mogą podziwiać ich majestat. Powiem wam tak, wow, po prostu to było tak niesamowite. To są, tak właśnie, słychać mnie. No, Zapomniałam. normalnie słychać. To jest to, co ten pan powiedział, który nam sprzedał, że to są takie wspomnienia, które później pamiętasz naprawdę No. do końca życia. Naprawdę tak cudowna natura. My wiedzieliśmy, że Alaska będzie petarda, no bo to każdy mówi, że natura na Alasce jest po prostu niesamowita. Ale to z lotu samolotu, po prostu to, co zobaczyliśmy tutaj, to przewyższyło wszystkie moje oczekiwania. Ja jestem normalnie dalej zamurowany tym, co zobaczyliśmy, bo to takich doświadczeń to ciężko opisać, bo to, co zobaczyliście na filmie, to jest jedno, ale to, co my zobaczyliśmy, co przeżyliśmy po prostu, wow. Warte było. Bardzo warte. Powiem wam, że to nawet jakby kosztowało $1000, to i tak by było warte tego. No. Wiecie, dla Amerykana $500, no wiadomo, no 500 to 500, ale to nie jest tak jak dla nas. Bo dla nas to wiadomo, 2000 zł, to było trochę pieniędzy za lot. A to jeszcze nie jest koniec oczywiście, bo my teraz wylądowaliśmy, będziemy jeść tutaj sobie lunchik. Chyba Mamy kilka tutaj godzin nawet kilka tutaj godzin mamy. spędzamy, a później siadamy do samolotu i wracamy z powrotem. No. Także ten dzień to się jeszcze nie skończy, to będzie jeszcze niesamowicie dużo fajnych tych. I pan powiedział najważniejsze, jak zobaczymy gdzieś, tu jest dużo niedźwiedzi. Są grizzly i są brązowe. Czy brunatne się mówi? No mniejsza z tym. No, I brunatne. powiedział, że jak tego gdzieś zobaczymy, żeby nie dokarmiać. Spoko. Spoko, Tak. nie ma problemu. Obiecuję, że nie będę głaskał. Fajnie, że leciliśmy w ogóle tak na 4 samoloty. Można było zobaczyć te, które były przed nami też. Też robiło, ale popatrzcie jeszcze. To jeszcze nie koniec. My tu mamy też kolejny lodowiec. Hello. you guys? Welcome. Was perfect. Idziemy teraz dokładnie do Taku Lodge. My jesteśmy tutaj na Taku River, tak się nazywa ta rzeka, na której jesteśmy. I idziemy coś zjeść dobrego. Wiecie, co było tylko takie coś, czego nie mogłem wam powiedzieć w tym filmie podczas tego lotu. W sumie to było wszystko, co... Ja chciałem wam wiele rzeczy powiedzieć, ale to było tak głośno, że się nie dało. Ale na to byłem przygotowany oczywiście. Ale... Jezus, naprawdę... Jeśli ktoś z was będzie miał okazję to zrobić, no nie wiemy jeszcze, bo też była możliwość wziąć helikopterem, polecieć na lodowiec, wylądować, pochodzić po lodowcu. Też taka Też opcja. fajne. Ale pan, który nam to sprzedawał, powiedział: bierzcie Taku Lodge, bierzcie, nie pożałujecie. Mimo że nie wylądujecie na lodowcu, przeżyjecie coś niesamowitego. Ale lodowiec lepiej jest widać z góry niż z dołu jednak.
A też ludzie, którzy wychodzili z wycieczki przed nami, też mówili, będziecie zachwyceni. No, i jesteśmy. No. To jest chatka, w której będziemy sobie jeść. Tak się zastanawiam i tak patrzę, coś nade mną jest. Elo. Ale bo zepsujesz zaraz. Ale zepsujesz domek. Patrz, jaki niedźwiedź. Ja mam nadzieję, że my zobaczymy niedźwiedzia. Ja też, ale jak nie tutaj, to w Kanadzie pewnie jeszcze. Ej, bo tutaj jest dużo zimniej jednak, nie? No. Ładnie tu wygląda ta chatka, naprawdę. Wiecie co, idziemy teraz na wodospad. Ala, idź 20 metrów przede mną. Ja powiedziałam, że ja tak trochę się boję tam iść. Idź, Ala, że tutaj serio są niedźwiedzie. Idź Ala pierwsza. W razie czego, jak zobaczysz jakiegoś, to mnie zawoła. Tylko nie krzycz głośno, żeby nie spłoszyła. Nie ma tu. Co? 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 Jakiego ratusz? Pyszna herbatka cytrusowa. Ala, czasem trzeba się poświęcić dla dobrego filmu, pamiętaj. Nie, to ty się poświęcasz, co ja. Ja nie mogę, bo ja muszę nagrywać. Ale ja też mogę nagrywać. Ja mam telefon w Jestem ręce. wspaniałym operatorem kamery tutaj. Ala, to jeszcze nie czas. Ej, ale to naprawdę, zresztą tu nic nie mam. Na pewno chcemy sobie we dwójkę tutaj iść. No jasne, że tak, chodź. Zaraz coś się ruszy. A! Uciekamy! Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No jak, no przecież można Ja to wiesz iść. co, chyba nie chcę butów pobrudzić. No nie wiem, no ja idę na pewno. Dzięki Ala, dzięki. No nie, no położyć telefon i już do błota. Buty to luz, ale telefon to nie ma problemu. Dobra, ja ruszam. Idę zobaczyć sobie. Tylko nie wiem właśnie, w którą stronę mam iść w ogóle. Tutaj jest w ogóle napisane, jak rozpoznać ślady. Os, Black Bear, Wolf, Labrador. No dobra, piesek. Labradora mamy w domu, piękne pieski. Dobra, ruszam. A, bo to już słychać gdzieś tu blisko, bo już słychać nawet. Także chyba jest los. Ale piękny ten las. Popatrzcie to. Ty nie... Możecie mi uwierzyć albo nie, ale coś rykło. Idę. Nie, idę zobaczyć. Ale i tak wszędzie się rozglądam tak dookoła, że takim gdzieś nie ma. Wiecie, fajnie zobaczyć z daleka, nie? Ale z daleka. Z daleka będzie najlepiej. Oby nie za blisko. No ogólnie też szybko biegają. Ale to takie Alasce musi być czyste powietrze. Normalnie będąc tutaj parę dni, to organizm odżywa. I urośnięte wszystko. Wodospad. Malutki, bo malutki, ale jest. Spodziewałem się takiej Alaski, którą właśnie mamy. Szczerze nie. Ja w ogóle myślałem, że to już śnieg będzie. Ktoś mi napisał, ale idziecie w słabej porze. Codziennie wam będzie padało. Tam pada, ale nie, że cały czas. Jest naprawdę dobrze. Jestem po prostu zachwycony tym, co tutaj mamy i co widzimy. A zresztą po tej gorącej Afryce, którą miałem przez ostatni miesiąc, w tych rekordowych temperaturach, to ja się cieszę, że mam na chwilę trochę zimnie. Tutaj będzie tydzień zimnego, później tydzień w Kanadzie, też będzie zimno. No później lecimy do Meksyku, to już znowu się zrobi cieplutko. Meksyk, Belize, Honduras, Salwador, Guatemala. Później rejs największym statkiem na świecie z Royal Caribbean.
Aż się nie mogę doczekać, aż wam pokażę tą serię. Te chatki to są tak klimatyczne tutaj. Strasznie to przypomina Norwegię. Podobny klimacik. Ciekawe, po jakim czasie życie w takim miejscu się nudzi. Z takimi widokami. 4 niedźwiedzie były. Matka, ojciec i 2 dzieci. Tak? Tak. Pokaż. Nie nagrywałem, bo byłem w takim szoku. Zresztą... A był w ogóle wodospad? Wodospad. Tak, jakby ktoś z góry siurał. Właśnie teraz mówiłem, że zastanawiam się, po jakim czasie się taki widok nudzi. Nie wiem, ale na pewno nie w przeciągu tego czasu, co my tu będziemy. A to na pewno nie. Myślę, na pewno nawet tydzień czasu fajnie by było. Przepięknie tu jest. Ale mamy takiego farta co do pogody. Pogoda jest idealna, jest No, pięknie i jeszcze słońce. właśnie fajnie, że to jest jesień, bo No, kolory. wszystko jest takie kolorowe, że to nie jest tylko zielono jakieś tam, tylko jest czerwony, pomarańczowy, żółty. No i właśnie wołali nas na obiad. Idziemy zobaczyć. Na grillu się robił łosoś, zobaczymy co jeszcze będzie. No, pan to nam obiecał, że tutaj to będziemy mieli tak pyszne jedzenie, że będziemy zachwyceni. Także zaraz zobaczymy. Ale się po prostu nie mogę na to napatrzeć. Wszystko. O, orzeł leci. W wczorajszym odcinku wam mówiłem, populacja orłów tutaj to jest 30 000 sztuk. Moi drodzy, jeszcze w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałbym wam powiedzieć o obozach, które organizujemy w Tajlandii razem z Przemkiem i Pawłem. Obozy Nag Muay Camp, które odbywają się w styczniu 4 do 19 do 18 stycznia, później 19 stycznia do 2 luty. Następne będą w drugiej połowie lutego, 2 ostatnie tygodnie i jeszcze 4 będzie 2 pierwsze tygodnie kwietnia. Także jeśli ktokolwiek z was chciałby przyjechać do Tajlandii, potrenować z nami Muay Thai, dobrze się pobawić, oprócz tego pozwiedzać tą Tajlandię, próbować pysznego jedzenia, pysznego street foodu, który tam jest, no i dobrą zabawę, mieć dobre wakacje, takie sportowe wakacje. Te obozy są dla każdego, także jeśli nigdy nie trenowałeś, nie trenowałaś, nie masz się czym martwić. Dzielimy wszystkich na 3 grupy zaawansowania, także każdy znajdzie coś dla siebie, każdy będzie zadowolony. Zapraszamy do Tajlandii. Jak wiecie, Tajlandia to mój drugi dom. Będziecie na pewno zadowoleni. Zapraszam na stronę www.nagmuaycamp.com. Coś mnie atakuje. Dochodzimy już odebrać nasze porcje, ale popatrzcie to z domku. Jecie sobie obiad z takim widokiem. Coś niesamowitego. Patrzcie! Patrzcie, jak niedźwiedź sobie przyszedł, ale jaja. Idziemy na zewnątrz zobaczyć. Patrzcie to. Wow, niedźwiedź. A przed chwilą rozmawialiśmy o niedźwiedziach. On mówi, no dość często przychodzą. Ale niesamowite. Cały sobie przed grilla wylizać. A ty poszedłeś na ten. No a ja sobie tu chodziłem po lesie jakby nigdy nic. Nieźle. Jak się drapie po dupie. Ale widziałeś kiedyś niedźwiedzia, który się drapie po dupie? Ja widziałam Piotrka. Dobra, teraz kochani, inny level pokazywania natury. Postaram się dolecieć nad sam lodowiec. Nie wiem jak daleko, to jest ciężko mi określić tą odległość. Nie wiem czy tam w ogóle dolecę, ale raczej nic tu nie będzie. To chyba nie niedźwiedź. Nic tu nie będzie raczej zagłuszało sygnał, także prawdopodobnie może dolecę nad sam lodowiec. O, patrz jak to wygląda z tej kamery.
No, leć. Alaska. Miejsce, gdzie natura objawia się w swojej najczystszej i najcudowniejszej formie. Z perspektywy drona możemy dostrzec jej niesamowitą potęgę i harmonię, od niekończących się lasów, przez szmaragdowe jeziora, aż po lodowce, które niczym lodowe rzeki płyną przez surowy krajobraz. To tutaj natura jest prawdziwą artystką, tworzącą obrazy tak doskonałe, że trudno uwierzyć, że to rzeczywistość. Każdy element tego krajobrazu współgra ze sobą, pokazując, że choć dzika i nieujarzmiona, natura Alaski ma w sobie coś niezwykle łagodnego i cudownego. W tej surowości tkwi piękno, które porusza i zapada w serce na zawsze. No i jak wam się podobało? Bo ja nagrywając nawet to byłem zachwycony. Serio. No, Natura tutaj mega jest... warto tu przyjechać. Przylecieć. No i to jakie my mieliśmy szczęście w ogóle. I tak jak teraz patrzeć ze względu na to, no wiecie, no pogoda też swoje zrobiła, ale to byśmy byli tylko na lodowcu, wylądowali tam i tak dalej na tym helikopterze, pochodzili po nim, a to co mamy tutaj, to faktycznie ten pan, który nam to doradził, zrobił mega robotę. Dzisiaj aż pójdziemy mu podziękować za to. Naprawdę. Bo niesamowite, no. Będziemy zaraz zapytać właśnie, jak długo tu jeszcze zostajemy. No bo trzeba wracać i jeszcze trochę w mieście pozwiedzać. Wspaniały. Relaksik jeszcze. Dorwaliśmy świetne miejsca. No i zbieramy się z powrotem. 4 samoloty zaraz będą ruszały. Jest tak dobrze zorganizowane wszystko. Naprawdę. Który był nasz? A, tam ten czarny. Teraz mamy jeszcze jakieś... Nie wiem, ile w sumie lecieliśmy. 20 minut, 25 może i teraz też tyle samo powrotu. Startujemy! Teraz się zamieniłem z panią, która chciała sobie z przodu usiąść. Ja już swoje widziałem. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone. Zdjęłam teraz kosze na Alasce, podeszłam się, o co chodzi, czemu nie da się otworzyć? A tu specjalnie jest tak zabezpieczone, że wiecie, miśki nie grzebały. Żeś ty nie grzebała. Ale kloszard. Ale ja już ogarnęłam, jak Ale ty kloszardzie nie grzeb w tych koszach, ty. Ja nie będę, to wygląda jak kloszard. Dobra, wyglądało, proszę podkreślić ły na końcu, a nie wygląda. No i kochanie, przyszedł czas, żeby zwiedzić miasto. Miasto jest tu też bardzo ładne podobno i bardzo warto sobie tu pochodzić, ale najpierw idziemy na kawkę. Zapić dobrej kawy, bo no wiecie, jednak dalej nas ten żelak trochę męczy. Nie ma co ukrywać. 10 godzin zmiany czasu to jest naprawdę bardzo dużo. Musimy sobie znaleźć jakieś ładne miejsce. O, pamiątka. Po pamiątkę musimy iść. Musimy kupić 2 magnesy na pewno.
trzeba skorzystać, bo tutaj mogą być w miarę spoko. A, to jest poczta. Najstarsza. A, najstarsza poczta na Alasce. No i pamiątki. Teraz zobaczę tu magnesy. No, wiosna poczta. 1975 roku. Ala poderwa poszukiwacza złota. Ten pan wygląda typowo jak poszukiwacz złota, naprawdę. Zawsze mówiłeś, że chcesz, żeśmy byli bogaci, no to znalazłem sposób. Tak. Będziesz szukał z nim? Szczęście. Ale to super wygląda. Coś pięknego po prostu. Chyba ale jedną palmę u nas wyrzeźbimy tak samo. Ja w ogóle naprawdę uważam, że z miejsc, które widziałam w Stanach, to Alaska jest numerem 1. Naprawdę jest po prostu zaskakująca. Pięknie. Idziemy właśnie zapytać jeszcze, żeby coś jeszcze porobić, bo jeszcze nam zostało trochę czasu tutaj. I właśnie chcemy wziąć tą kolejkę, która tam idzie do góry i się przejechać. Jest tak cudowna pogoda, że po prostu szkoda z tego nie skorzystać. Wow, ale ładnie te góry z tyłu wyglądają. To, jakie my mamy szczęście po prostu, przez ostatnie 1,5 miesiąca padał deszcz. A my dzisiaj mamy takie niebo. I wczoraj też mieliśmy ok. Wczoraj też było ok. Wczoraj też było ok. Nie no, wczoraj to było chyba zachmurzone. No ale na lodowcu w końcu się pojawiło. A, no tak. O. No w sumie racja, no. No ale dzisiaj po prostu przy tym locie, przy tym wszystkim, my jesteśmy szczęściarzami, nie ma co ukrywać. Patrzcie to, przyszliśmy na piwko, zamówiliśmy, a pani tak, dowód. Ja mówię, co? Musisz udowodnić, ile masz lat, bo ja jestem starszy od ciebie. I musiałem wyciągać paszport i pokazać paszport, ile mam lat. Rozumiem, jakby mnie zapytał o wizę do Stanów, że nielegalnie tu jestem, wyglądam jak na wyglądam, ale o dowód? Ciesz się. Cały czas mówiłeś, że wyglądasz na 20, a tu alkohol można pić od 21. O, ty, i to mogło być właśnie to. To mogło być kluczowe, ten jeden rok. Że wyglądam na 20, a tu 21. No. Patrzcie, to w ogóle wszędzie na ziemi są trociny. Pokażę wam jeszcze, jak tutaj wygląda troszkę. Patrzcie, tutaj strzelby. Nie no, mocny klimacik tu jest. To jest dobre hasło. Powiem wam, że tak się nie mogę doczekać, że to jest naszej przyszłorocznej wyprawy po Stanach Zjednoczonych. To właśnie wszystkie takie miejsca coraz bardziej po prostu mnie utwierdzają w tym, że to będzie tak niesamowita wyprawa. Klimat po prostu mistrz. Po mieście spotykać się takiego grizzly. Ja stanę obok niego, żeby zobaczyć, jaka to jest różnica. No, a takie to jest prawdziwy wypchany, bo to jest nawet napisane. Brown beer. Bear. Bear. Po piwku już Bear. nie ogarniasz. No, ale to takie są, to 600 kilo tu. Czekaj, 600? I traumowej godziny. 600 kilo chyba takie, no. Powiedzcie, kto też
Ja, babcia albo ciocia miały szalik z lisa. Ale to jest lis? To są myszy jakieś. Nie, no nie wiem, ale w Polsce był szalik z lisa. Przynajmniej moja babcia taki miała. Moja ciocia też. Jakie kawałki złota. Nie no, to jest chyba niemożliwe aż. No ale jesteśmy w miejscu, gdzie wydobywają, więc... No, ale to taki kawałeczek by ważył 315 gram. No właśnie tyle waży. To by ważyło prawie kilogram? Nie no, to jest niemożliwe. Albo? Nie no, chyba nie. No możliwe, no widać. Możliwe? Myślisz, żeby oszukali? Nie wiem, ale w ogóle jak to ciekawie jest powsadzane takie całe kawałki złota. Ciekawe naprawdę. Tam są możecie kawałki też wziąć na łańcuszku. No i wracamy na statek. To już najwyższa pora. Jestem zachwycony po prostu Alaską. Już najwyższa pora, już się zimno zrobiło. Jak było słońce, to było fajnie, ale słońce już zaszło i temperatura się zmniejszyła o połowę co najmniej. Ale świetny dzień po prostu. Zdecydowanie. Dzisiaj wieczorem koncert tutaj jest. No i już koniec tego odcinka, ruszyliśmy dalej. Statek właśnie ruszył. Już wracamy też do pokoju. Trzeba jeszcze też popracować chwilę na internecie i do spania. Rano 6 pobudka, najpierw kawa, później śniadanie, później siłownia i rozpoczynamy kolejny dzień w pięknej Alasce. Jestem naprawdę kosmicznie zachwycony. Jeśli podobają się te odcinki, jeśli chcecie wspierać ten kanał, pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, zostawić lajka. Lecimy po 10 000 łapek plus i skomentować, jak wam się to podoba i czy byliście kiedyś na Alasce. Jeśli byliście, to na pewno wam się podobało. Pozdrawiam. Hey.